Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕппӕтнацион змӕлд «Наша Осетия» сбӕрӕг кодта йӕ 30 азы юбилей. Кадджын мадзал ацыд оперӕ ӕмӕ балеты театры. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ӕрбахизӕны бацӕттӕ кодтой национ культурон равдыст. Уазджытыл сымбӕлдысты инструменталон музыкӕимӕ. Змӕлды архайджытӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, уыимӕ республикӕйы разамынды номӕй бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзал чи бабӕрӕг кодта, уыдоны хсӕн ма федералон уӕнгты минӕвӕрттӕ, нӕ республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстгӕнӕг хицауады уӕнгтӕ. Бахъӕлдзӕг сӕ кодтой егъау концерттӕй, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скондмӕ хаст кӕй цӕуынц, нӕ республикӕйы цы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ цӕры, уыдон. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ мадзал хъуамӕ ацыдаид фарон ноябры, фӕлӕ Коронавирусы ныхмӕ нысангонд мадзӕлтты аххосӕй хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Все эти годы организация представляет интересы более 30 национально-культурных общественных организаций нашей республики. Каждая из них играет существенную роль в развитии межнациональных отношений и межконфессионального согласия. Хочется пожелать общественному движению успехов и процветания во благо родного региона. Хочу в первую очередь поздравить и также жителей республики с этим праздником. Я считаю, что это так своего рода такой национальный праздник, весомый праздник. Сегодня хочу поздравить Вячеслава Магометовича Лакуева, который стоит у истоков создания этого движения.